Malawi Today. Nchifukwa chiyani sugar ndi mafuta zikusowa ku Malawi? Dziko la Malawi likuuma, kulibe mafuta, kulibenso sugar, ndipo mayankho omveka palibe, kuyambira Nsanje mpaka Chitipa. Mwina kulikonse kukuvuta, tinganene Blantyre momwemo kaya kuzomba, mwina kulikonse zinthu sizili bwino. Koma boma likutani? Kodi akusamala anthu ndani? See, at the moment there is this challenge of sugar scarcity on the market. So there are many issues that are behind that. So one of the issues was production. You see, Ilovo every month is supposed to produce about 71 tons of sugar to meet the demand on the market. But in the month of May, we only able to produce. Anthu ambiri mdziko muno akuvutika kwambiri chifukwa cha kusowa kwa zinthu ziwiri zofunika zimenezi, sugar ndi mafuta. Masitolo ambiri mdziko muno sugar adasowa, ndipo kumene akupezeka ndikuti akupezeka pa mtengo wokwera kwambiri. Nanga mafuta kuzomba ndi madera ena ozungulira, anthu akugona m'mizere ya mafuta, ndipo akadikirira kufika mmawa akumauzidwa kuti mafutawo kulibe. Iyi ndi ina mwa mizere yomwe tikukambayi kuzomba, kumene yandanda kudikirira kuti agule mafuta. Izi sikuti zangokhuza Zomba yekha ayi, koma ichi ndi chivuto cha dziko lonse. Koma tatiyeni tione kuti kodi kwenikweni chimene chikuyambisa kuti zinthu zimenezi zichitika ndi chiyani. Nkhani yayikulu kwambiri ndi imene timakhala tikuyimba nyimbo yake daily, forex. Kusowa kwa ndalama mdziko muno kwapangisa kunena kuti zinthu zimenezi zizivuta. Malawi alibe ndalama zakunja zokwanira, kugula mafuta kunja kumakhala kovutirapo chifukwa dola tilibe, zomwe zikupangisa kuti mafuta tisamagule mokwanira. Koma chodabwisa nchonena kuti boma silikufotokoza kuti ndalama zakunja kapena kuti dola imene timapeza mdziko muno ikupita kuti. Nanga kumbali ya sugar, kuchepa kwa mafakitole amene amapanga sugar mdziko muno ndi kumene kukupangisanso kuti sugar azisowa. Mwachitsanzo, ngati kampani ya Ilovo ndi imodzi yokha imene imapanga sugar wambiri mdziko muno, ndipo ngati kampani ikupanga sugar ochepa, zimene zimasonyeza kuti sugar Malawi muno sazipezeka okwanira. Chikhala kuti dziko lino lili ndi makampani angapo opanga sugar, kwizi pali mpikisano opanga sugar. Chala tilozenso nda boma. Izi sitikuloza boma lokhala chakwera ayi, koma maboma onse amene apita m'mbuyomu amayenera kuti aunike dongosolo lonse lokhuzana ndi ulamuliro ogulitsa sugar m'Malawi muno. Izi zimayenera kuchitika mkale lomwe. Chifukwa chachitatu ndichonena kuti kulekerera kwa boma posachita zinthu mwachangu. Zinthu zikakwera boma limangoyankhula m'matelevishoni ndi m'mawayilesi osiyanasiyana popanda kuyika ndondomeko yogwirika kapena kuti emergency response. Pazifukwa zonse zomwe taperekazi, kuyankhula moona mtima uku ndi kulephera kwa utsogoleri. Ngakhale akaswiri akhala akuchenjeza boma la Tonse Alliance kuti lakhala lozemba, losamva zonena za wanthu, komanso lochedwa popanga zinthu. Lero lino ogulitsa mafuta kapena tinene kuti eni ma filling station agwidwa njakata, nawo eni mashopu kukamwa kuli kakasi. Koma zonsezi kodi ovutika ndi ndani? Ndi ife Amalawi, nzika za dziko lino. Anthu anayiwala kalekale kuti amamwa tii wa sugar, komanso
nawo oyendesa mayunibasi ndi magalimoto osiyanasiyana zinthu zawo angopachika kamba kakusowa kwa mafuta. Komanso zonsezi sikuti ndizongokhuza shuga ndi mafuta okha ayi, koma izi zikukhuza moyo wa munthu wamba, moyo wa munthu wakumuzi amene akuvutika pa zinthu zonse zimene zikuchitika mdziko muno. Koma nanga azitsogoleri ali kuti? Zili kuti nduna zimene zimayang'anira ntchito zonsezi, chifukwa zikuyenera kupangapo kanthu. Kwa ife Amalawi, udindo wathu ndi woyankhula, komanso ofuna kuti zinthu zizisintha, kusintha kwenikweni. Kwa amene yatisangalatsa video iyi, kupanga comment ndi kofunikira kwambiri. Tiyeni tiyike maganizo athu mu comment box, komanso osayiwala kupanga share, kupanga like, komanso kupanga subscribe ku channel chimenechi kuti tiziyendera limodzi. Kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse ziko. Normally by April, this side of the country, there will be no rains. But this time around, they received lots of rains, even in May. As such, they couldn't start, they will not start production. So that's what the media is behind their delayed production cycle for this particular season. So today we toured this the factory, and yesterday they produced 700 tons